mong chờ sông lâu tòa sao liên cầu sông chia cờ dù dân ê bê ê chồng mê mong. 那种一种呢，这个在这家，这种非常吃了呀。他但是呢，这样的路接不着哇，那哇，fresh no mong new year，fresh no mong new year，那估计一路接不着，估计到fresh no啊，北蒙，这一直那可能要等待了了。头五，这一年fresh no，fresh no mong new year，但是嘛呢呀，路接不着估计啊，这老的蒙international，但是，但是呢，他听呢，估计老的路哇，然后这HCNYC呀，OK。 Mong cultural New Year celebration, New Year lu na ya lu la mu tua lu che pe chao chong na la che ya lin da na che a chong na khona ku le ku wa ta lu tong va wa no na cha ne si ta ne cha cha da tu mo thai do the che ta le da lu na ya lu wa le tua che le sai to cha na cha chu cha da le tua mo tia lu da khona na che ya lin da ta de na ku cha pe la mo sai lu che pe chao nya da chong o sia ko chua a nya da fresno wa wa la da Mong cultural New Year celebration na che no ha ju da cha ku cha pe mo sai pe no ya le mo yi cha wa bo bo tie gu bo le tun jian sen jian song yo jian le pe pe mo le na ku ba zhe mo zhe le kai de jian sen jian song le pe okay de ya le na ta xi na na ba ke na che pe cha na de che me ka na on the fresno fair ground na na ta tai song wa pe ya bo tun jian sen jian song ji ya ta tai song ai song all le yo ye de lu wa mong cultural new year celebration na le ku wa che pe cha na song all le jian le de na de แล้วกูมั่วตุนเจนเซนน่ะเนาะแต่ชีนอนมาแล้วกูไม่ตู่ซื้อเจยแล้วกูว่าเจนเจนเซนเจนซองแต่ชีไปมองเจไปกูว่าเตียมั่วตุนเจนเซนน่ะเจยเลยเจตุนเจนเซนน่ะเป็นเนาะแล้วกูจะมั่วให้คือเชียร์เนาะแต่ตุนเจนเซนน่ะเจยเนาะเราถอยย้อนสอนเลยจะมั่วเกอเรามัวจะเรามัวเป้เหอน่ะเรามัวเป้เหอตุนเจนเซนเจนซองนะเจยเราไม่ตู่เรามาให้ลูจ้าตุนเจนเซนเจนซองเทียเรามัวเหอตุนเจนเซนเจนซอง แต่เราก็ไม่จะเกยเนาะเราหกาจะเกยหกเจเราก็ถอดเราก็มอเกยอ่อนนะสาฟื้นรูจงก็จงมองเจรตาเราเจเราก็ไม่จะเกยจะเจอจะลัวขี้เนาะเราก็ไม่จะลัวขี้แล้วเดี๋ยวจะเราโชว์เจยังเรื่องที่ตัวเราเลยไม่จะลัวเราจะลักขี้เราก็ใส่เตะเนี้ยก็ใส่กล้องมองเราชงเชียร์เนี้ยนะเจคนนั้นก็ยิ่งขอเจอว่าเจเราเดินลู่นอเราอ้วนเนี้ยเจ้าเนี่ยชุดเดียวรออีหล่ารออีลู่ว่าเกยรงเชียร์เจ้าไก่เจ้าเต๋อเจ้าดาเจ้ารอ เจ้าเจ้าเชิญชาวที่สิทธิ์ทัวเจริญเจตุเที่ยวจิตตาลันตาชุดเดียวเราเคยเจ้าเกย์เนาะเจ้าเกย์เนาะอย่าอีเจ้าเกย์เนี่ยเกย์กู้นะตรงนี้นะก็นี่เมื่อเชียร์เมื่อรอก็นี่เมื่อใจเมื่อยงจีรันจีทอนจีดองจีดังไอ้ก็นี่ชุดเดียวเมื่อเจ้าเกย์ท่ายังเนี่ยเส้นมูลยาตอนเด่นนะเกย์ตุนเจนเส้นเจนสองนะกูบอกกูจำมันจีเดตุนเจนเส้นเจนสองเนี่ยได้เฉยชัวร์เทียบเจ้าวิ่งเทีย แต่เนาะว่าเกลือว่าเนาะยังมีไปเจ้าเจ้าเนาะเจ้ากูอยากจะชิมว่าต้องเลยเราอยากชิมว่าเต้ว่าบล็องเทียเกลือว่าเราพูดเสริมจริงยังเหลี่ยจะไปลอยแจกลันเต๋อเลยเจ้ากูพูดชิบ่อยเดียวเลยเดี๋ยวกองเฮาเนี่ยแล้วเฮาว่าเกิดลิจาราเทียอย่างเจ้าเล่นเต๋อมาแต่เนาะเสริมเสริมจริงเรากูช่วยจ้าเจ้ามีเขาเสริมจริงช่วยไปมัวเกลือไปมัวอุณาโดนนอเทไปมัวจะรัวต่อขี้ละเต๋อเนาะเราจะช่วยเจ้าเลยมัว จากเก่งเรามองจานเจนเส้นเจนทองเลยมั่วแต่เนาะว่าเต้นเต้ามาเราหมาเราหมาอวดได้เจ้าเขาชิดเสริมมาเลยช่วยเก่งดีตุนเจนเส้นเจนทองเลยตัวใกล้เลยเมื่อตัวใกล้จะยีเนาะเนี่ยชิดเสริมเยอะเขาเป็นแม่แต่ชีเขาต้องกู้ช่วยจ้าเดี๋ยวเนาะว่าเขาจะวิ่งแต่เป็นเจ้าเฉยไม่การนะเจ้าเลยกูไม่ยอมยอมต้องจะถ่ายโชว์สักเที่ยเจ้าตุปานเดี๋ยวเราไปกู้ชีวันต้องเลยเจ้ากูชีตุปานเราแต่ชีช่วยจ้านะไอ้คอเดี๋ยวลูกเจ้าไปเจ้าว่าเนี่
ป็นตัวป่อตัวเย็นเส้นเย็นสองนะแต่ยังเรนแต่ยังเขาหน้ากูยังเอ๋ขอจะน้องว่า cultural identity จอมแต่เป็นพ้องเทียแต่ชีเขาเก๋ว่า perform นะเจ๊จะอย่างเนี้ยกูว่าว่าเสียเนี่ยไม่เมรจ่าซื้อเจ๊จะเลยเจ๊ชอบเป็นน้องแล้วกูป๊อปป้อเลยนะนู่นน้องกูมันเต้าจ้อว่าเดี๋ยวน้องชื่อตัวไฮลูเทียสิริจุเมย์อย่างเนี้ยน้องเทียตัวชื่อเราลูกของเขาว่ามองเขาชนนุ่ยก็ตัวไฮเทียเจ๊จะเลยตอนเดี๋ยวเราก็จะเป็นมุ่งใช่เดี๋ยวน้องว่าใช่เราจะโปรแกรมน้องเขาเนี่ยน้องเขาจงเลยจ่าย่ะ Over the last 2 years I've learned a lotAbout the Hmong people, the Hmong culture. I've attended numerous events. I've spoken to funerals. I went to just about everything I can think of, and I've met a lot of friends along the way and learned a new appreciation of the Hmong culture. Basi Thanapon, Isi Hata, Yo Chitao Lu Chao Hmong, Sao Trang Toa,
nono kuyo hata ya chitau to kong pe chong mong first lupan chai pe chao so chao to ha lupan chai pe chao no ya lu ku mo kong mo be jong lu ha lo je chang plo klon lai so lu hu to shi Introduction. Lai yam mo video hu di shi tia lai ma le la khia ram ne ha lai yam len tu. Tôn sai. Ai dai jo yi. Mo luong be hua. Mai da. Tui na dor be tôn sai da. Nya ron to be chong mo sha dai. Kluong be hua da. Kumu ko yi shong kan da nya ha California State University shong a ku ha pia yo yo la ka tie cha shong a pha ning ga lo wei tu si tu khin da tu wo jong ka ra ku ki ya ku tu ne tu me a vi tie ne sai sa le shin la jang ga lo ka kun cha de pe cha e ra yo yi ka ku kin ki ya ku sai ta ke kan da mu nong ge tin chin tie sa ke kan da ya pa ta pe chong mong sa la mu ta ta ke ma min tại vì à cô yêu con đã xem một trả lời những chuyện muốn nói của yêu nó khác so với tên muốn cái gì cái cái yêu muốn tâm mong của tôi là ôn đi từng sáng ngân chúa nhất cho xong nó cứ chia ba ta giờ tin những chuyện trả lời nó sẽ
lúc con hậu chỉ biết kêu giờ thấy tao cũng muốn bắt thân đôi tụi nhau đi thì nhau chơi tết gì ô chào ai ai đại sáu năm bảy ô giờ tới lò mua lúa bảy hùa Crystal đây nó cứ lúng bảy hùa Crystal cứ mua này cũng blow hiền cứ tua hờ lúng trong close California tua trái nó cứ gửi tiền cho hồ chí tây xia UC Davis chỉ tao lên lấy xe lúng hiền ốp hà của cho nó cũng ba xia yêu một cái tao cứ đại master's degree to creative writing tại Fresno State cứ cho game bộ số nhà có ôi tu cứ sang đó xử lý tu published author to children's books cứ học phe nhà yêu là thứ bây giờ mình nhớ mong có lời cho ba là cần cho bên mong luôn nè vì tiền nhà thầu yêu cho ta xin nó cứ bỏ tàu tiền để chỉnh tuân cho chồng đỡ mong cho mình nhớ là từ thiết cỡ ít tu cao rong từ cứ nhà cứ tiền vì tiền ít từ thầu cứ tiền cứ lâu tu nụ mà chỉnh yêu nụ mà nụ bình xử lo từ thay cái cho nhé ôi xa nhẹ, ý xa dì, có phê, cho nó mua, cho tao nó, tao hồ. Nhớ cả xế lưu, chỉ mua kế cho nhẹ xuyên chứ. Ý xa dì nè, ngủ nè lưu bình xử nó. Thế lưu ở tối tiêu cầu trong châu cử ở vô lưu nè. What sets me apart from the other contestants is the level of perseverance and determination I have in every dream and goal I put my heart into. Although I grew up in a household that did not speak the language Hmong, I never let this stop me from involving myself within my community and its culture, because I can relate directly to the younger Hmong youth who are losing their native language. I want to instill in them that if they have hope and that if they persevere, anything is possible. You are never too late to learn the language Hmong. And more importantly, it is never too late to learn. What matters is the will and perseverance of the individual. That is what I have, and that's what makes me unique from the other contestants. If crowned as your Miss Hmong USA 2019, I will handle all responsibilities like every goal I've ever set for myself. I am a very meticulous person in nature, and so I understand that it takes preparation and giving your 100% effort to achieve your goals. I alone cannot achieve everything, but I know that if I reach out to Hmong organizations and Hmong businesses, we as a team can achieve anything. Therefore, I will continue to outreach to these local organizations to not only complete my duties as your Miss Hmong USA 2019, but to also advocate as a leader for our Hmong youth. Thank you. Cũng một cô hiền hiền của tôi lúc trong Denver, St. Colorado. Cô gần đây từ lúc trẻ gần đây của Front Range Community College. Cô cứ với ít tuổi nên chọn trả để cho nên mong mong. Tôi nên cứ hử theo sai môn nông lý của xã lý hiền. Xã lý ở ít tuổi thay, và sẽ lo theo sẽ đá. Nhi ở ít tuổi nên, và là lỗi nhau hồ lúc St. Colorado. Nên lúc đó là hồ A plus alteration. Thổ cụ hay tổ cụ cho vinh dầu là sĩ tương thái con gió ở Colorado. Sa lý tư sponsor tàn thọ phí tương liên, gà mù sĩ tư. Cứ trở lỡ tư vì tia chờ yêu tư lâu, thiết tư lọ. Cứ nhìn sai lỡ môn nông lý tàn thọ. Nhờ cứ lỡ vào tổ này tương thái con gió hiểu nó. Cứ nhờ cho cụ lúc đa dọ, tổ chờ tiêu ba nhạc sở đơ. Cứ nhờ tư cơ bê cho mong sĩ lưu sĩ ba thiết sĩ hử. Cứ nhìn chú bú bê cho mong sĩ bà, mô nhạc sở đơ châu. Nhớ trong trường chia cho ý chân nghĩa gì cứ tin nên cha phong yêu mong cho linh thuật từ đời nó cứ nhớ bắt chia thành công mong Sacramento trong chia ở nước nó cứ chạy mua sau mong là sẽ chạy được cứ luôn đông tôi xin chi chi phí về ý chạy trong mong trong Fresno State California lúc bắt chia về nhau ta xin nó cứ giờ ý tưởng thái muốn nói nhiều nên gọi nhạc dòng cứ gọi tiếc cứ đại bachelor's degree trong anthropology nhớ đầu lưu chế gần đây của UC Berkeley ở nhớ lưu number one public university in the world ít sự lo lo ít cho phòng rong nhớ đầu cứ lưu nên nhớ cứ bao đấy cứ giờ cứ nền tài đấy giờ gì
lời lúa đã lúa cho họ lời chi là thâu với giờ mình nhỏ xanh dữ lòng một đau cú nhẹ để cú gì để bây giờ cái tin nên cha giờ ý giờ ở cú tuần phải cú ý xa ở đâu cú mua xe là quấy cứ nên rồng linh đàn nó thâu cú cần phải bia cú đại bachelor's degree cú tin linh sẽ gì xe là mong cú cho cái cái anthropology sợ là quấy cứ cú chơi với cho bé hải nên mong để bây giờ tự gì ban đầu khó nói với ý khó, ổ ổ đau cú giờ cú giờ bình dào vì tiền cú giờ ý thương thái, ổ tí chỉ đau cú lưu la lì chú ý lợi cú giờ kém chờ, xa bao tế xa bỏ cho bê mong lưu nè nhà tà lò cú thiết tạo thật cú mũ ổ hóa lưu đông rõ tế để mù chờ bởi cho bê tế trọng trò đầu thai, nhá là để sủa tế lợi cú giờ ý thương thái, hài tàu, để ổ tàu yêu hay tiếc cú chuyện mua mong là tổ lưu mình mỏ mê mong yêu xe cú và để kia xia để cú yêu xì cú lưu la lì chú ý là ôi thức cầu trong đôi bé giàu tương thải lùa ê gà giá tòn tê bé tiên lì tùa tàu bé tên thư nhớ rằng chồng chia tiêu ổ chào nhớ rằng chồng chia tôi ý chồng nền gì cứ tên anh cha xa đà nên nó cú vô mãi anh đùa cũng muốn đi gọi đôi hông còn chính ta là hai tía cho kế phình phư lo xe lý thác hốc bến còn chính một chia yêu ý ảo ở trên kênh vì nì ô cho yêu mơ kính trên cho yêu tư phình sự lo xí hào phình hình cho yêu tư kênh tí hình vì lý nô thư mơ gọi tía của đại cosmetology degree cho ơn thầy cầu chí hà lưu chế cờ Sacramento City College ý thư ninh dông cho vợ cú yêu cú nè nì ô tư mơ cho xe đô cú cho khe của vợ tư ninh chinh ha chú bố và bố cháy là đá chì sơ có cuộc đấu chiến cho ông cần tháo cần tờ nếu mất cho cái lưu bướng bò đâu thì chính đi tuy nhiên vì lý nó để theo dõi ý thức khẩu trong trong đời cử ý ảo chứ sinh trong đời cử như cuộc khởi tìa vừa từ cử khóc lá hào thét thảo phù cú mát sẽ tìa vừa lọc khóc lá hào thét thảo phù đó đã dẫn chạy ở tôi sĩ tìm chạy con chúa cho cái bác tôi sĩ tìm chạy con chúa chỉ hồ yếu như gì yếu tàu xí nhẹ xí chiên tàu tư yên mì lì nó cú thư lý xa xí cú cho kế chơ lò mù phá cú lò xa thay nhẹn tàn tàu cú lò hông mơ xí ăn tàu xí tình chạy công chúa yếu cú mơ chơ mông lò chá lưu mê mò mê xmô USA ọ chế cú chúa cú yếu lò lê cú đầy nhìn tàu linh tàu nó y cú yếu tàu xuyên châu lò phần rây cú tàu phong nhẹ lò chăng gà cú yếu project ọ cú yếu lò chơ bê tê mì tư mì nhờ cô đâu xin cho ông cần tháo cần tớ bé cửa lọ chớ thế lọ lê của tớ đây nữa và phát chế bé nhau ba chế đông cử chứ xin chào cửa lọ ba bé hai nền mong khẩu cơ cử chỉ gì thiên của yêu chí bước của mong khẩu trộn New Year Celebration ta kì kì xe đô cử kê lì bà chào từ xài ế đại lê ế sâu chào mong lê bê hùa xua nà. My name is Shona, and I'm contestant number 6, and I'm from Fresno, California. I'm 24 years old, and I'm a client associate at an investment firm. As in who I look up to and who is my role model, she is a character who plays rich Asians. Her name is Astrid. Astrid in the movie is a very positive and very independent, yet humble woman. There's a lot of things in her life that happen in the movie that she just shows great character that I think a lot of women, a lot of Asian women, should portray as well. She's played by the actress Gemma Chan, which is also an activist, I had no idea. She fights for women's rights and for sexual harassment for women, which I'm very against as well. What makes me unique from all the other contestants is that we're all so different and we're so unique in our own ways. I am very happy and very positive person. I feel like every obstacle in my life, I look at it as a new challenge to overcome something and to grow and learn from it. If I am crowned Miss Hmong, the responsibilities I will fill are to complete and execute my goals as I set out to do and to represent my community the best way that I can. Lisa! Cô yêu Lisa bao nhiêu? Cô muốn những yêu cầu gì không? Cô cần đại học lúc trẻ cần đại học ở Fresno City College. Cô lúc học phi yêu là cô ấy theo counselor. Cô yêu cần đại tiền nhất đầu lúc xuống ốp hà nên gặp lâu. Cô tự rộng mở rồi yêu xin lõ này phụng bà bò.
vì hai tiền nếu mua xe lo xe đà xe đao xe rồng luôn ở hải ninh tao cũng hot giờ được cô cho page sisters lo vậy vì hai tiền cô yêu ý tiếng linh hải lo tư chỉ yêu lòng đó thế cô cho nhà cả bé mong linh tinh tư xử lý tất cả hai cái xe là yêu cho cái sinh kế lúc cô mua xong mong chút xài là ông ấy tự miss mong USA cho chúng áp hạt cầu chùa cô lúc họ phe như là phe tới mong bước ra bên trong miệng mong là giả toàn đây, quan trọng. Đường sai ế đại sáu gì, mua là bề hồ, Christina. Ông cứ bề hồ Christina, cứ muốn nên gặp lão chồng. Cô ta có associate's degree tại Portland Community College. Ít thứ tin này, cô khoa chấp lấy nếu như cô tu nhà lo, lúc bề hồ Amanda, việc tên này sẽ trong hình tên nữ chân ngạc cứu cho nhà. Tiếp nếu muốn cho linh cho từ cho anh đi nhận được kinh, cứ chờ để linh nhận được vì hai tia, như cứ sợ qua đấy chi để cứ đi muốn đặt theo cứ đi xe luôn chứ, qua cả tàu để cứ đi chín chai hai tia rất là hiểu hai linh già, như hai tia cứ yên chai cứ chỗ xong áp vào cái chỗ nào, để cứ giờ ít được cầu trong đó biết tận tướng chai luôn, để cứ giờ qua khỏi trong cha phá tới tận nhà chị cứ tới nhà cha sẽ đây, cứ bên nó cả nhà trong người ta ít chị ở trong đó. Luna! Tí đại giáo chùa lũ bị hùa lũ nà không muốn sinh và mọi người có ý chồng tôi lũ tổ chính trong Sacramento, California. Hello, my name is Luna. I'm 21 years old from Northern California. I'm currently attending San Francisco State University, majoring in theater arts and minor in music. My role model is Bei Tu Cai Peng, Meng Gou Li. She challenges all odds, is courageous, brave, and heroic. Pageant isn't always about the glitz and glam. What makes me a unique contestant is that I understand the importance of delivering duties and responsibilities. If crowned Miss Hmong USA, I promise to reign with integrity and heart. I will do my best to voice concerns, humanitarian fellowship, and create a stronger ground for our youth and inspire many others to achieve their dreams. Okay, chúng ta sẽ kết thúc tại đây. Giờ lúc chia biết cháu nên nói nhất là Fresno Fairground trong chúng ta sẽ có chuyện này. Bây giờ qua là để lúc Hmong Cultural New Year Celebration thì giờ đi cái nó chia biết cháu nó cũng là hôm nào cũng vậy nó chán tuần chi nên cũng tôi trông theo chỉ số theo thì giờ đi lười xong lần đó nó chia biết cháu rồi thì là cũng mà họ cho biết là xe đua theo thì và thế chơi xe thì để nó và nên tàu bỏ tới cái activity nhất là để lúc chia biết cháu nó mua là tôi nên xe là để Hmong World nhất chúng ta chờ đợi bên mà chương trình đua.